Nah, kemudian fantalaqat bihi Khadijatu hatta atat bihi Waraqah ibn Naufal ibn Asad bin Abdul Uzza wa kana ibn ammi Khadijah wa kana imra'an qad tanassara fil jahiliyah wa kana yaktub al-kitab al-Ibrani fayaktub min al-Injil fil Ibraniyah ma sya'allahu an yaktub. Tak cukup daripada menenangkan, setelah tenang dibawa oleh Siti Khadijah jumpa dengan Waraqah ibn Naufal, sepupu Siti Khadijah. Kata dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Al-Bukhari ini, dikatakan kalau Waraqah ibn Naufal pada waktu itu memeluk agama Kristen dan pandai membaca kitab-kitab Injil, maka dibawa kepadanya. Apa sebabnya? Adakah bermakna Nabi mengambil inspirasi daripada agama Kristen karena berjumpa dengan Waraqah ibn Naufal? Orang-orang yang otaknya songsang, dia akan tuduh macam tu. Tengok, Nabi pergi jumpa dengan orang Kristen. Perlu kita sedari bahawa Nabi yang terakhir sebelum Rasulullah itu adalah Nabi Isa alaihissalam. Dan agama yang tersebar pada waktu itu daripada agama langit, maksudnya agama yang Allah turunkan wahyu, adalah agama Kristen. Agama Kristen pada ketika itu masih dilihat lebih banyak murninya berbandingkan rosaknya setelah zaman-zaman kemudian. Dulu ada ini sedikit kita cerita tentang sejarah Kristen ya. Pernah dengar itu raja dahulu namanya Konstantin kan, yang dengan nama itu diberi nama Konstantinopel. Dia adalah raja pertama yang menjadikan agama rasmi kerajaan agama Kristen. Dan itu lebih kurang 300 lebih Masehi. 300 Masehi lebih. 324 macam itu. Walaupun Rom yang berkuasa pada waktu itu awalnya mereka bukan beragama Kristen, mereka sembah berhala, tapi bertukar kepada agama rasmi Rom dengan agama Kristen bermula daripada Konstantin. Apa sebabnya? Dan di zaman Konstantin ini juga dibuat satu perjumpaan besar, namanya perjumpaan Nisya. Di Turki itu, di Istanbul ada satu kawasan namanya kawasan Nisya. Ya, dekat dengan Bursa, sebelum Bursa. Ada pergi Turki? Ya, insya Allah boleh pergi untuk berziarah dan tengok sejarah di situ. Satu perjumpaan dinamakan perjumpaan Nisya, disebabkan oleh kerana perjumpaan itu diadakan di wilayah namanya Nisya, dalam bahasa Arabnya Niqiyah. Perjumpaan itu hanya bertujuan membahaskan tentang status Nabi Isa. Adakah dia Tuhan atau anak Tuhan? Jadi selama 300 tahun daripada diangkatnya Nabi Isa sampai zaman Konstantin, mereka belum lagi sampai kepada kata muktamad tentang status Nabi Isa itu apa? Tuhan atau anak Tuhan? Melainkan pada zaman Konstantin barulah ditetapkan dia menjadi satu undang-undang negara. Karena adanya power kekuasaan yang mengatakan kalau Isa itu adalah anak Tuhan. Dan menjadi agama rasmi Rom bermula daripada zamannya Konstantin. Tahukah apa sebab Konstantin itu memeluk agama Kristen sehingga ditukar agama Rom yang selama ini menyembah berhala kepada agama Kristen? Tahukah apa sebabnya?
ibu. Ibunya Konstantin namanya Helena kah, spellingnya macam tu, Helena kot mungkin, Allah alam. Seorang perempuan Kristen totok, berkahwin dengan ayahnya Konstantin. Konstantin lahir daripada rahim ibu yang beragama Kristen yang totok. Daripada kecilnya dididik oleh ibunya, hari-hari dinina bubukkan dengan agama Kristen. Sementara dia ketika menjadi waliul ahad, tengku mahkota kepada bapaknya, dia hidup di dua aliran dan pemikiran. Bapaknya sembah berhala, ibunya tidak sembah berhala. Nak tunjuk bagaimana peranan ibu itu bukan mengubah pribadian seseorang, mengubah negara, empire, bertukar agama karena seorang anak yang dididik oleh seorang ibu. Jadi jangan calang-calang dengan ibunya, Masya Allah. Dia mengubah empire. Pada zaman itulah, cuma karena Konstantin hidup di dua alam, kalau ikut dengan bapaknya sembah berhala, di dalam rumahnya dia menyembah kepada agama Kristen. Hanya ketika bapaknya meninggal dan dia naik tahta, kekuatan peranan ibu itu lebih kuat berbandingkan kepada bapaknya, ditukarlah agama kepada agama Kristen. Pada saat itu agama Kristen tidak terlalu terlihat perubahannya. Waraqah ibnu Naufal ini termasuk daripada orang-orang yang terkesan dengan agama Kristen yang masih sedikit banyak terlihat murninya berbandingkan perubahannya. Apa sebabnya? Disebabkan ketika berjumpa dengan Nabi dan Nabi ceritakan apa yang berlaku kepadanya, Waraqah mengatakan ini adalah malaikat yang pernah turun kepada Nabi Isa. Lalu katanya, kalau saya masih muda, saya tolong kamu ketika kaum kamu mengusir kamu daripada negeri kamu. Maksudnya akan beriman kepada Nabi SAW. Daripada mana Waraqah ibn Naufal dalam sekelip mata macam tu beriman kepada Rasulullah, kalau bukan daripada kajiannya ketika membaca kitab-kitab Injil yang ada pada waktu itu yang masih dilihat otentik atau masih original, sehingga sifat-sifat Nabi ada dalam kitab Injil. Itulah yang menyebabkan Waraqah ibn Naufal menampakkan hasratnya untuk beriman kepada baginda Rasulullah. Di dalam sejarah juga dinyatakan tentang An-Najasyi ketika menerima surat Rasulullah. An-Najasyi seorang raja beragama Kristen, terima surat Nabi, terus duduk di bawah singgasananya, beriman kepada Nabi. Hercules walaupun tidak beriman kepada Nabi, tapi dia tahu ketika terima surat Nabi, ini Nabi yang betul. Hanya dia tidak beriman kepada Nabi disebabkan takut hilang kursi. Ya, dia sendiri yang cakap. Dia bagi tahu, kalau aku boleh yakin, boleh sampai kepada Muhammad, aku akan pergi dan beriman. Tapi dirinya tahu tak akan sampai. Emang tak akan sampai itu karena terhalang karena kursinya yang disayang, atau orang lain yang mungkin akan halang dia pergi kepada Rasulullah dan dibunuh di perjalanan. Hercules tahu dan yakin. Hanya oleh sebab itu pada awalnya ulama ahli sejarah ada berbincang, adakah dengan keyakinan Hercules seperti itu boleh dikatakan dia sebagai seorang beriman karena dia tahu dan yakin kalau itu Nabi? Keyakinannya lah, ada keyakinan kepada Nabi SAW. Walaupun ada sebahagian mengatakan ya boleh dikatakan ada syubhatul iman, yakni macam ada syubha pada imannya. Tapi pandangan ini ditolak sebabkan oleh karena Hercules menghimpun tentera untuk memerangi baginda Rasulullah. Hidayah, tengok macam mana hidayah itu teramat mahal.
orang dah tahu tapi tak mau beriman. Dah tahu kebenaran Rasulullah tak mau ikut. Sementara kalau sudah diberi hidayah oleh Allah, jangan diabaikan, karena khawatir hidayah itu tak kembali sekali lagi. Dan Waraqah ibn Nawfal pada waktu itu menjadi rujukan disebabkan karena Waraqah mengkaji kitab-kitab Injil yang masih terlihat otentik pada waktu itu, didatangi oleh Siti Khadijah. Kenapa Siti Khadijah membawa Rasulullah kepada Waraqah ibn Nawfal? Disebabkan karena Waraqah ibn Nawfal itu salah satu guru yang diambil oleh Siti Khadijah pada awal-awal Siti Khadijah belajar dan suka kepada agama-agama samawi. Siti Khadijah ini orang yang cerdik, orang yang pandai. Dia tak mudah ikut-ikut orang-orang sembah berhala. Dia orang yang pandai. Pada awalnya pun juga mencari Siti Khadijah dan belajar. Dan di antara guru yang diambil ilmunya oleh Siti Khadijah adalah Waraqah ibn Nawfal. Kalau tidak, untuk apa ketika Nabi mengatakan apa yang berlaku kepada Nabi terus dibawa kepada Waraqah ibn Nawfal? Apa kaitannya? Kalau bukan karena Siti Khadijah kenal betul siapa itu Waraqah ibn Nawfal. Jadi dengan kata lain, Siti Khadijah ini sudah mendengar tentang Allah, tentang malaikat, tentang agama yang turun daripada langit. Semua sudah pernah didengar oleh Siti Khadijah daripada Waraqah ibn Nawfal. Oleh sebab itu, ketika Nabi menerima wahyu dan Nabi menceritakan kepada Siti Khadijah, maka Siti Khadijah membawa kepada Waraqah ibn Nawfal. Tujuannya adalah ingin mengetahui adakah sumbernya sama antara apa yang dibaca oleh Waraqah ibn Nawfal pada kitab Injil yang merupakan wahyu dari Allah kepada Nabi Isa dan wahyu yang diterima oleh Nabi Muhammad SAW. Adakah bersumberkan dengan sumber yang sama atau tidak? Disitulah baginda Rasulullah SAW dibawa oleh Siti Khadijah kepada Waraqah ibn Nawfal. Ya, ini bukan berbicara tentang Waraqah ibn Nawfal dia mengambil daripada baginda Rasulullah mengambil daripada seorang Kristen. Tidak, karena agama Kristen itu sumbernya pun juga wahyunya pun daripada Allah Subhanahu wa taala, dan pada ketika itu masih belum banyak berubah. Wa kana syaikhan kabiran. Waraqah ibn Nawfal pada waktu itu sudah berusia tua, qad amiyah dan buta. Faqalat lahu Khadijah berkata kepada Waraqah, ya ibn am, isma' min ibni akhika. Wahai anak bapak saudaraku, coba dengar daripada anak saudaramu ini, yakni Rasulullah. Maka Nabi ceritakan kepada Waraqah ibn Nawfal apa yang berlaku kepada beliau di gua Hira. Maka Waraqah mengatakan, ya ibn akhi, madza tara? Apa yang kamu nampak di sana? Diceritakan, fa akhbarahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam khabara ma ra'a, faqala lahu Waraqah, hadha an-namus ay Jibril alladhi nazala ala Musa, ya laitani fiha jadhi'an ay syabban qawiyan laitani akunu hayyan id yukhrijuka qaumuka. Katanya yang datang kepada engkau ini adalah Jibril yang pernah turun sebelumnya kepada Nabi Musa. Andailah saya masih kuat untuk saya membela kamu ketika kamu dihalau oleh kaum kamu. Maka Nabi mengatakan, awa mukhrijiyahum, adakah kaum aku akan menghalau aku daripada negeri aku? Kata Waraqah mengatakan, na'am, ya, tidak ada seseorang yang datang seperti engkau melainkan dia akan dimusuhi. Namun Waraqah ibn Nawfal tidak berumur panjang. Setelah peristiwa itu tak lama daripada peristiwa tersebut, Waraqah ibn Nawfal meninggal dunia. Tetapi di sini ulama sirah mengatakan kalau Waraqah ibn Nawfal adalah termasuk daripada golongan orang yang beriman disebabkan karena azamnya. Kalau aku muda, ketika orang mengusir engkau, aku bela engkau. Di sini kita mengambil ibrah bahwa iman kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah menuntut kepada kita pembelaan
kepada ajaran yang dibawa oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan membela nabinya itu sendiri. Walladzina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu wattaba'un nural ladzi unzila ma'ahu ulaika humul muflihun. Orang-orang yang beriman kepada Nabi, mengagungkan Nabi, membela Nabi dan mengikuti Al-Quran yang dibawa oleh Nabi, itulah orang-orang yang berjaya, kata Allah Subhanahu wa ta'ala di dalam Al-Quranul Karim. Dan pada setelah berlakunya peristiwa tersebut, Nabi SAW kembali ke rumahnya, dan pada waktu itu berlaku namanya Fatratul Wahyi. Fatratul Wahyi ini maksudnya wahyu tak turun lagi dalam masa yang agak lama. Dalam satu riwayat ada mengatakan sampai 6 bulan wahyu tak turun kepada baginda Rasulullah. Dan Nabi runsing pada waktu itu. Kenapa tak turun wahyu? Adakah yang berlaku sebelum ini adalah gangguan? Adakah yang berlaku sebelum ini akan sudah hilang selesai? Jadi apa yang berlaku kepada dirinya? Kerunsingan itu menyebabkan tuhmahan-tuhmahan, tuduhan-tuduhan kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan pelbagai macam tuduhan daripada kaum musyrikin. Sebab Nabi sudah mula bercakap. Ketika mereka mengatakan bahwasanya Rasulullah itu sudah ditinggalkan oleh Tuhannya, turun firman Allah Subhanahu wa taala, "Wadduha wal laili idza saja ma wadda'aka rabbuka wa ma wadda'aka rabbuka wa ma qala." Tuhanmu tidak pernah meninggalkan engkau wahai Rasulullah Muhammad. Menjawab kepada tuhmahan kaum musyrikin ketika menuduh yang bukan-bukan kepada baginda Rasulullah. Di sini kita belajar untuk menjaga marwah orang atau marwah diri sendiri, syaraf, satu kehormatan, bila dinodai atau dilukai oleh orang lain. Kita tahu bahwasanya maqasid syariah ini ada 5. yakni objektif syariat ini diturunkan oleh Allah mempunyai 5 tujuan. Yang pertama, melindungi agama. Yang kedua, melindungi nyawa. Yang ketiga, melindungi akal. Yang keempat, melindungi harta. Yang kelima, melindungi marwah. 5 perkara ini menjadi objektif syariah. Di dalam melindungi nyawa, seseorang dilarang membunuh orang lain tanpa dengan hak. Dalam melindungi harta, seseorang tidak boleh mencuri, mengambil hak orang lain. Dalam melindungi akal, seseorang dilarang untuk minum arak atau dadah karena merosakkan fungsi akal. Dalam melindungi marwah, seseorang dilarang menuduh orang lain yang bukan-bukan, yang menjatuhkan marwah orang lain. Di dalam melindungi marwah, berzina diharamkan. Dalam melindungi marwah, mengaibkan orang adalah perkara yang haram karena menyentuh kehormatan orang lain. Oleh sebab yang demikian, objektif syariah yang 5 salah satunya adalah marwah. Di sini ketika tuhmahan kepada baginda Rasulullah dengan mengatakan Nabi ini dusta, Nabi ini tak betul, Nabi ini begini, Nabi ini begitu, Allah Subhanahu wa ta'ala membela Nabi untuk melindungi marwah Nabi dan untuk melindungi ajaran yang dibawa oleh Nabi akan tuhmahan-tuhmahan kepada Nabi kalau Nabi adalah dusta. Kalau tidak dijawab, nanti orang akan kata, betul lah dusta. Justru dijawab oleh Nabi SAW atau dijawab oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Ketika dituduh Nabi itu dusta, dijawab oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, Nabi bukan pendusta. Ketika dituduh gila, Allah menjawab dia bukan gila. Ketika dituduh sebagai penyair, wa ma'allamnahu syi'ra, kami tak ajarkan kepadanya syair. Ketika dituduh sebagai bomoh, nah Allah menjawab, wa ma hum biqauli kahin, dia bukan bomoh. Yakni tuduhan-tuduhan kepada Nabi sebagai penyair, sebagai penyihir, sebagai bomoh, sebagai dongeng, apalagi sebagai orang gila, apalagi macam-macam tuduhan yang diberikan dilemparkan kepada baginda Rasulullah. Maka di sini dijawab oleh Allah Subhanahu wa taala untuk menjaga kehormatan Nabi dan menjaga ajaran yang dibawa oleh Nabi agar supaya dapat diterima oleh orang lain.
Faham dong? Jadi dalam hal ini menjaga marwah bahagian daripada tuntutan agama.